What's up, guys? It's a brand new day. Really cold outside. Hope you guys like this video I'm about to show you guys. Come on, guys, let's get these likes, views, subscribe, please. Let's get this. La traición no se tolera, mucho menos se perdona. En la guantera una escuadra, por si se pasan de verga. Pocos pero muy cabrones, si nos buscan nos encuentran. Donde quiera ves amigos, falsos amigos también. Yo soy de estilo exclusivo, por si lo querían saber. Andamos ensilverados, tajos y sierras también. No se vayan con la pinta, aquí somos exclusivos. Pura troquita bajita, casi al suelo han de ver. El compa Lara en Arkansas, la Rubí bufa al correr. De Oklahoma hasta Luisiana, de Denver hasta Amarillo. Nomás al ver el convoy, las morritas se emocionan. No se diga ya por Houston, esta raza no es cualquiera. Un saludo para el compa Eric y Daniel, y aquí puro estilo exclusivo.